Haimena je hegî mai a zi Awang Riame zai namai hegî gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum de lei. Zai video ze like tew kangaibe tew mak zai haimena je like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai subscribe tew makme bam zai du subscribe tew gai lau kacheube ze haimena je kiam gai de lei. Namai keramkeu hezie 18 kum 2022 hemamai ge Russia Moscow gu Defence Ministry be zi Konashenkov kacheube peu ne sa ze Ukraineme gu Russiame gu sipaime ramme ne drone kacheube Ukraine gu drone ze haimedai ze riaksena si ze pe peireige limrua bambe ze kapkeu ni de lei zai kamsia ni de lei ze sa lei. Anui haimena ne chidau dui lei, aize drone ze pe peireige camera kai lu ze limrua ze ziemmena bambe ramme pibe drone de lei. Drone ze aize camera pungbe du la zai gimi guli cheu ramme zai bomb ramme, missile ramme pungbe drone ram du lamui lei. Aize pelane Russiame sipaime ramme ne Ukraineme gu drone ze haimedai ze riaksena kapkeu ni de lei ze Russia gu Defence Ministry be zi Konashenkov kacheube peu ne sa lei. Zai aize Russiame ne Ukraineme herei chube gene namai hezie 18 keramkeu kum 2022 hemamai riâ changbe ge kapkansiabe de lei. Zai airunne ma ze Russiame ne Ukraineme gu aircraft ze du 136 kamsia ne lei ze kacheu lei. Zai gari ramme pe zi chî makbe gari kecham chambe ze ramme ze 461 kamsia chang de lei. Zai airunne mak ze 449 anti-craft missile system pe peireige gari limbe limrua ze missile pung lu ze kapbe aize kedeikang kapbe ze pelane tew ze 249 kamsia ne lei ze kacheu lei. Zai herei gari tank kacheube Ukraineme gu Russiame ne kamsia nibe ze 2308 kamsia chang de lei ze kacheu de lei. Zai multiple launch rocket system kacheube ze 254 kamsia ne lei ze kacheu lei. Zai sipaime ramme gu special military vehicle, sipaime ramme gu gari pelane tew ze kamsia nibe Russiame ne Ukraineme gu 2171 kamsia chang de lei ze Russia Moscow gu Defence Ministry Konashenkov kacheube peu ne sa lei. Zai chuna riâ changbe namai riâ changbe Russiame ne Ukraineme kahereibe ze herei sau ma ze herei lum bibi ze herei nchi bibi ze herei tat lamui rei lei kacheube ze nangnui haimena ze pau gai de lei. Zai North East State Mizoram ge hemai luge tingrui ka'nchibe benai tingkai gui ka'nchibe gene heki pelane tew ze haina riâ tew nsia chang de lei ze kacheu lei. Zai aize siadibe ze heki ziemmena bambe heki runne mak ze heraki ramme du tew nsia chang de lei ze kacheu de lei. Zai pelane tew nsia kangkiebe bam ze Kolasib benai Mamit District ge tew nsia kangkie lei ze Mizoram gu officialme ne sa lei. Chipau ziegene Kolasib Assembly Constituency gu MLA benai Supply Minister K Lalrinliana kacheube peu nzenai ntak mai ge aipaube heki ramme tew nsia nibe ramme situation daigum la mei kacheube ze pie hai rangge ngkia tat de lei ze kacheu lei. Namai luge North East State ge tingruibe ze tingrui nchi kesang zai tingkai gui ka'nchi kesangbe ziegene Assam ge du, Mizoram ge du, Nagaland ge du, zai Arunachal ge du kekie ze ziemmena bambe heki ramme du tewsia kangkiebe ze ngau de lei. Zai ngkeune ze Assam ge ziemmena chai kangkiebe ngaupat de lei. Acheube ze anui haimena chi ra hangge Zeme News ma nsa ne nangnui haimena ze pau gai dai de lei. Zai airunne mak ze South Africa country ge du tingrui ka'nchibe zai hedui city ramme dui ne nai kam nibe ziegene ziemmena pelane tew ze 443 ziemmena chai di de lei ze du kacheu lei. Aize South Africa ge du hedui tingruibe ze rui nchi kaksang lei ze sa lei. Zai city lungge hedui lobe ze tingrui ka'nchibe ziegene hedui lobe du lo nchi kesangbe ziegene ziemmena ram du du lo tat kam di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna riâ changbe South Africa ge ziemmena chai dime ram du peu lak ze lamui rei lei ze du kacheu lei. Zai pelane tew ze chuna chai chang chai dibe peu dau dibe kechaipum ze 443 peu chang de lei ze South Africame gu officialme ne sa lei. Zai Pakistanme ne Afghanistan ge air strike aircraft ne bomb ramme missile ramme kapkeu ze Afghanistan gu city kena ge Pakistanme ne air strike tewbeibe gene pelane tew ze Afghanistanme chai dibe 44 chai chang de lei ze kacheu lei. Zai chi chai dibe ge henapoine nai mpuinung ne chai kangkie lei ze sa lei. Zai Karnataka Mangaluru kacheube ge mpuinung tingkum 30 kau ne pe na gîmsing kau pa ne lungkeu kau ze keu seruk poine je tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zai pa tewchatbe rimba ze penai kelak tew bambe gene pe napeu ze penai je napoine nai penai je sau gai lu tat tibe ziegene pe na napoine keu seruk poine je chi tingkum 30 kau mpuinung ne tewchat ni de lei ze kacheu lei. Zai chi mpuinung ze napoine keu seruk poine je tewchat kai lube chang dege pa du pe karunne suicide tew ze chai di de lei ze sa lei. Zai pe napeu ze penai du sau gai nibe ze pe napeu chai dibe ze mpuiki gari cross tewpatbe gene gari ne pe napeu zu ze suchat ni kau lei ze sa lei. Aigene namai hegî gu Zeme News ma nsa loi gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai peibe ziegene haimena ze tuâ de lei.